estar feito mais de forma de mulher e para a esquina, lá, obrigado. Vai ter o pão, e ao te vai agora tu vai falar o ano. E início sui, o de cada esquina, o trato por porto, o trato feita com a fantasia. E nem para o momento da água. Nem suma e no benei. Da mãe. Da pai do teu alto, o metal. Fa feiro aiatu, fa miatu, fa te au, fa lono fa le tua. Tato o fa tasi ma le fiona le sea, fiona ia tu fenisi musa, ma fa iera o sunga fa ima sui, e si noti a lotu me tista a moa ia oi nei, e a fa pena foi le sunga fa tonu, un tanga luenga, pai masuwe di karesia fa ton ke wisiana Samoa i a marisungi a whangalea tua pai masuwe ore di karesia fa ton ke wisiana mi Samoa i a ulawalo to mamani pai masuwe di karesia wao ke wiso i ne i fa feiruai i a mafa manuia i pai fiau malone fale tua a wale ngā lume posu mai i a msoe le mbali. Sei mai sui mai con leola mai sui va sei vai ma fa manuia una puso lì più ne ha mai fatto i ai Thank you.